Günaydın arkadaşlar. Bugün pazar. Köşkün yolunda. Şöyle görüntüler vereceğim size. Değişik görüntüler. Köşkü çekecektik ama bugün köşkü tadilat dolayısıyla kapalıydı. Köşkün arka yolundan aşağı iniyoruz şimdi. Hangi köşk? Trabzon Köşk. Trabzon Köşkü diye bir köşk var. Atatürk Köşkü. Şimdi Trabzon'da Atatürk Köşkü. bunu göstereceğiz. Sağ Koruköy sitesiymiş. Koruköy sitesi. Koruköy sitesi burası. Satılık arsa da var. Bu evlerin çatılarını farklı yaptılar. Sanki Almanya'daki çatılar gibi. Hiç çatı. Şu yolu yaptıramıyorlar. Ya. Yola baksana. Rezalet. Evet. Buranın yolu ara yol olduğu için çok bakımlı değil herhalde. Sana Villalar. ne güzel ev yapmışlar. Zeytin ağacı da dikmişler. Bahçesine. Çok güzel. Ne güzel yerine var. Ev yapmak için. Şimdi biraz evlerden biraz güzel. Ne mahallesiydi burası? Koruköy sitesi. Koruköy sitesi. Çin mahallesi. Çin mahallesi gibi, evet. Aynen öyle. Değişik evler. Güzel bahçeli evler bunlar. Bak burası yaşlılar yurdu. Hı? Huzur evi. Bu huzur evi burası şimdi. Bu gayet huzurlu bir yer. Evet, Ben burada şurada dururum. yeni binalar yapılıyor. Daha bitmedi henüz. Gayet güzel. Ahmet Trabzon'dan ev alacaksa alsın. Böyle güzel bir Evet. alsınlar böyle. Burada hem şurası da güzel. Yapmış adam. Şurada. Şöyle Trabzon'a şu üstten doğru bir çekim alalım. Manzara süper.
oturaklar yapılmış burada. Bayağı da güzel evler yapılıyor. Evet. Okulun yanında durdu. Öğlesimin koleji. Evet. Şimdidir. Burası Trabzon Tek Koleji arkadaşlar. Yani çocuklar buraya gidiyorlar. Okula geliyorlar şehirden. Burası. Bak şuraya ağaçlandırmışlar. Ne bitmiştir. Bitti. Burası çocukların okulu. Şöyle çekeyim çocukların okulunda. Trabzon'un tepede bir yer işte yaptılar bunu. Şehirden buraya geliyor çocuklar. Güzel. Evet. Bugün doğa gecesi olsun bu videomuzda. Öyle. Aşağıda da şeyimiz var, parkımız var. Trabzon Belediye parkımız. Burası da çok güzel. Orada da çekimlerimiz olsun. Botanik bahçemiz. Yok ya yok. Oraya girebilir misiniz? Senden de ben bir yere çekeyim. Bak. Şimdi arkadaşlar botanik bahçesine girdik. Burada küçük bir sergimiz var. Sergiden görüntüler vereyim size. Bayanların yaptıkları el işlerini sergilemişler burada. Şöyle. İçeride tezgahlar, dokuma tezgahları. El işleri, bebekler yapmışlar, sergilemişler. Bunlar oyaları. Bayanlarımız çok hamarat. Şöyle size de göstereyim. Arkadaşlar. Çok güzeller. Ellerinize sağlık bayanlar. Şurada da yöresel şeylerimiz. Arkadaşlar şöyle.
peşlem alanımız. Arkadaşlar, şurada farklı ilişkiler var. Şöyle. Hep evde yapılıyor bunlar. Şurada bak sergi. Sergiden görüntüler. Evet. Yok şöyle bir alayım da. Yok tamam. Şöyle. Koru Park. Parkımız burası. Çok güzel. Çekiyorum ona tamam. Koduğumu karısı. Hani sana horoncular? Kalkmışlar burada. Hı. Onu da hallettiler demek. Armut var mı onda? Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Doğa gezisi. Severek ve beğenerek izlediğiniz video olmuştur. Beğenilerinizi bekliyoruz. Like atarsanız memnun oluruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.